Hæ, ég heiti Pill. Til að fá betri skilning verða ensku orðin endurtekin tvisvar á ræðumanni. Ef þú vilt geturðu endurtekið orðin upphátt með sögumanni. Við skulum byrja. Ormur. Snake. Snake. Triton. Python. Python. Eðla. Lizard. Lizard. Varan. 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 Kamelljón. Chameleon. Chameleon. Skjaldbaka. Turtle. Turtle. Gecko. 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 Igúana. Iguana. Iguana. Grasormur. Grass snake. Grass snake. Triton. Smooth newt. Smooth newt. Boa. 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 Renna. Skid. Skid. Salamander. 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 Krókódíll. Crocodile. Crocodile. Alligator. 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 Cayman. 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 Eublefar. Ublefaris. Ublefaris. Spiketail. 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 Agama. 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 Skinka. Skink. Skink. Þar með kennslustund okkar lokið. Ef þér líkaði það geturðu delt því með vinum þínum, líkað við það eða gerst áskrifandi að rásýni. Sjáumst í næsta myndbandi.